Gobièrnu a lansa algun tempu atras kuater proyekto spesífiko ku nos tambe pone hopi atenshon riba nan. Un di nan ta e Healthy Lifestyle Center, ku nos ta den e fase final pa por tin e apertura ofisial di e sentro aki, kaminda e sentro su tarea prinsipal ta pa yuda tur esnan ku tin problema ku peso, problema ku sobrepeso i ta pasando momento difísil ku nan obesidat. Nos ta yuda nan, guia nan ku profeshonal nan, ku nutrishonista nan, ku psikólogo nan pa mehorá i kambia nan estilo di bida. Esaki nan ta dirigí riba tur esnan ku ta riba 18 aña. Un otro proyekto ku nos tambe ta enfoká hopi riba dje ta Jump 18, ku aña pasá a kuminsá un pilot project di muchanan di 4 te ku hóbennan di 18 aña ku tambe tin problema ku sobrepeso. E pilot project aki a resultá un super eksitoso, kaminda durante 6 luna largu e muchanan i hóbennan aki a wòrdu guiá pa profeshonal i wòrdu yudá pa kambia nan estilo di bida, i esaki a resultá eksitoso. Despues di 6 luna aki, ningun di 18 muchanan i hóben ku a partisipá aktivamente na e programa di Jump 18 a subi di peso. Ora e proyekto a terminá, nos a tene un anochi, un seremonia pa entregá e sertifikado i tur e muchanan i hóben por a wak den nan ekspreshon kon kontentu nan tabata ku nan por a kambia nan lifestyle partisipá na e programa aki, pasobra esaki a oumentá nan self-esteem enormemente, ku awor aki nan ta hiba un bida hopi mas saludabel. Un otro proyekto ku sigur tambe nos tambe ta pone mas atenshon na dje ta e proyekto di skol saludabel, ku na momento nan aki e unit di DWG, ku ta Jeugdgezondheidszorg, ta esun ku ta enkargá pa informá i eduká i konsientisá nos skol pa tin skol saludabel, gezondere kantines. Awor aki no tin asina tantu skol partisipando aktivamente na e proyekto di skol saludabel, i e intenshon ta pa nos bai pone mas fondo disponibel den kuadro di konsientisashon, di voorlichting, pa asina nos por tin mas skol, vooral kleuterschool i basisschool, pa partisipá na e proyekto di skol saludabel. I por último, naturalmente, nos tambe ta hasi invershon den diferente kampaña di konsientisashon, di informashon, di edukashon, ku nos tur huntu por hasi pa tin un komunidat mas saludabel. I kaba ta konosí, no ta un sekreto públiko ku Aruba no tin e komunidat di mas saludabel. Esaki ta bin ku hopi di nos hendenan ta sufri di malesa króniko, i ta p'esei e prevenshon di salú ta asina importante. Nos tin konfiansa ku konhuntamente ku Plataforma di Salú, konhuntamente ku DWG, konhuntamente ku tur nos partners i tambe konhuntamente ku tur e fundashon ku ya kaba pa aña largu ta dedikando na hasiendo hopi esfuerso di prevenshon di salú, ku den próksimo aña nos dilanti nos tambe tin un komunidat mas saludabel. Ku esaki nos ta mehorá e kalidat di bida, nos ta ekstendé e bida di ser humano ku kada intervenshon ku nos hasi, i na final di dia nos tambe ta logra tambe baha e mortalidat i tambe baha e preshon finansiero ku tin na e momento aki riba e fondo di AZV.